Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Ndi malemu Chisomo Chimaneni amene anali bodyguard wa Mr. Saulos Chilima. Mwenewa anali ndi zaka zokwana 38 ndipo amachokera boma la Nchisi. Ndithu anali ukondwa kwambiri ndi bwana Saulos Chilima. Choncho ku mwambo wa maliro awo kunapitako Mr. wa akuti Homeland Security, Minister of Homeland Security Chan Zikhale Ng'oma amene wawa kumene kuku ndithu ayankhulako kumene kundi anapita koma kujaku ndi awalesa ndi tiona aba kuti zikhala bwanji ya koma lero bodyguard wa Saulos Chilima iwo anali konko ndithu ndipo panopa ali konko koma zomwe ayankhula ndi izi. Imfa ya anthu asanu ndi anayi omwe ndikuphatikizapo wa chiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndiyokhudza kwambiri. Iwo ati aka ndikoyamba dziko lino kutaya anthu ochuluka chonchi pakamodzi. Malinga ndi iwo anthuwa ndi akatswiri kamba kuti amagwira ntchito yotamandika mdziko muno. Iwo akuyankhula izi pamwambo oyika m'manda thupi la malemu Chisomo Chimaneni omwe uli mkati lero m'boma la Nchisi. Izo ndi zomwe iwo ayankhula. Choncho khalani choncho for new updates. Malawian Cameras zikomo kwambiri.